Kolose ngan pathum a 23 ah zei thil nan tuah paoh ah minung ca si loin Bawipa ca ka ṭuan ti lungput ngei in nan thinlung dihlak tin a ti thathu dang ah lo fale thlacampi caan pek bak hau Bible relpi caan pek a hau an palh tikah ngaihthiam an hau voi tampi ka chim ṭheo Nan ram zongah kan ram zongah American zongah dum kan tuah tikah ti toih lo nga lo thlo lo nga lo. Dum tha te kan tuah thlo a hau ruangah a thei tha i dak dingah a thannak dingah nupi fate na nei mi kha tahchunnak ah zei ti lai hamhuai an thur ti pawl mu hitikin na cin mi bantuk so misur kung te hna bantuk Misur kung zong thlo a hau, a hung ṭhan tikah nge cik hau, ka khin ka khin thei tlai khawhnak dingah. Na nupi kha thlarau ti na toi peng a hau. Pa bik nih pa bik nih na fanu kha thlarau ti na toi hau. Na fale kha YouTube chungah online ah evangelist minthang phungchim mirang holh ngeihter a hau. Ṭhutpi in hau. Tha tin ti na toih peng na cawh vuat peng ahcun aw theipar tampi nan tlai te lai. Na fel lo man na huam lo man na tu bang na zun lai ca na tu mi te na zun lai ca innchung khor zo ke na fel lo tuk mi na cei te lai. A fel tuk mi na temtuar man na zun ve lai. Zeiti? Bawipa nih nan tuan man nan pek hna lai ka philh hlah u ti cu. Nupi le fale ca i rawl ul mi Thlacammi, ngaihthiam nun neimi, pekchan nun neimi, na caan sunglawi na pekmi vialte na zun ṭhan dih lai. A mi ca chiahmi laksawng kha an pek hna lai ti si. A fel tukmi nih co dingmi an pek hna lai. A rian an ṭuanmi cu Bawipa Khrih kha a si. Tlanval lio sualmi pawl kha i ralring. Kei zong sual bak. Tlanval lio nungak a sualmi pawl kha ralring na zul lai. Pathian min in ka chim ngam. Na pian thal zong thalo zong na zul lai. Nai ngaihchih lo ahcun. Mi nungak a rak nungak tampi nei mi ralring. Tlangval tampi nei mi ralring. Mi nupi tong mi ralring. Mi va tong mi ralring. Chiatsernak lawng te si kha. Na fanu a sual te lai, zuding mi ralring. Kan pum thiang thlarau biak an si timi kong kan cawn te lai. Pian thar tiang lawng za lo. Lungput ṭhalo tuk mi ralring. Na zul lai. Cucaah hika hin kei cu nupi le fale cawnpiak zia ka thiam lo. Na ti ko lai a thiam cia kan chuak cio lo. Nupi le dawt thiam cia zong kan chuak lo. Rawl sam nun nei cia zong kan chuak lo. Piangthar born again si cian kan khomen kan chuak bal lo. Pastor ṭuan cian, evangelist ṭuan cian kan chuak lo. A thiam cian kan chuak lo. Cucaah evangelist vialte kan sa cu Bawipa Jesuh Khrih, pastor vialte sa cu Bawipa Jesuh Khrih, mi piangthar vialte kan sa cu Bawipa Jesuh Khrih si caah Bawipa nupi le fale cawnpiak zia ka thiam khawh nakhnga Thiang Thlarau fimnak ke ka bawm. Bawm na hal lai. Ai ai nangmah le nangmah seichia lah na tuah kho la lo. Na fa man na cawnpiak kho la lo ti hlah, na nupi zong na cawnpiak kho la lo. Keimah nih ka tuah bak mi chimmi ka si, mah tuah lomi chim ka duh lo. Bawipa, ka nupi nih zohchun awk tlak ka ti, ka nun ka duh, ka thiam lo, Bawipa hong ka bawm. Fale hi e, Bawipa nangmah duhning ten ṭhanpi ka duh hna ka thiam lo. A thim tukmi Thiang Thlarau bawm ka herh e. Solomon nih man nih pei sa thong ka deng lo tha cu. Bawipa aw thei duh caah a zan mang ah Bawipa nih ton zeidah na ka na ka hal duhmi hi vialte sa na thahmi hi kum khat ah ni 300 le ni 65 um sa thong ka deng lo ni khat ah pakhat peng a thah tam tuk cu zeiti na mi Israel leidip nak i a tam deuhmi hi keimah nih ka hruai kho hna lai lo Bawipa hi na hruai zia thiamnak dingah fimnak rak ka pe ti cu Bawipa ai lawm tuk le kha fim rumnak siseh ralteinak seh minthannak seh na ka hal lo fimnak na ka hal kan pek vawlei cungah na ka hal lo mi rumnak zong kan pek chih ase vawlei cung Solomon bantuk a fim in um lo pastor eh eh siangpahrang amah tluk fim lo amah tluk rum in um lo ka chim duhmi cu nupi le fale cawnpiak zia kan thiam khawhnak dingah a fim tukmi thiang thlarau bawmh na hal lai cu nangmah te na tuah kho lai lo keimah nih ka tuahmi ka chim cu aw cu ruangah jem a ngan pakhat a me panga sihmanhsehlaw fimnak a baumi in um ahcun Pathian sinah thla cam selaw Bawipa nih asa Pathian nih a pek ko lai. Keimah zudin lawng a ṭhawng i milukhuai lawng ṭhawngmi bantuk si cu. Rawl ka ul lengmang. Vei aw, ka pian thar ka cun ka puar bak ve cu aw cawnpiaktu ka nei lo le. Ngaihthiam nun zong ka nei lo cu aw nizan ah ka chim cang kha. Ka thlacamnak in mizaw an dam cuahmah Pathian in damter han dawh mi ngaihthiam phunphai ka thei lo cu. Ka palh lonak cia cungah cun ka thil aw. Khong tulun ka rak um cu ka huh ruang ah khan. Vancung pennak ka van pem tikah cun a pal cuahmah mi le ai chui cuahmah mi ka ngaihthiam thluahmah ko hna cu ah ngaihthiam hriamnam toidornak hriamnam hmanh ah a tei minung nih hohmanh kan tei kho lo. Teinak sang bik mi cu dai ti a power a ṭhawng tuk. Jesuh vailamtah cung an thah in aw vancung ralkap au hna lo a power a hmang lo a hriamnam a ṭha tuk. Hohmanh kan tei bal lo kha ka van pial ṭhan. Cucaah nanmah le nanmah hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian a deh kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Galatia ngan paruk hme pasarih ah hi ka chim zungzal ka duh tuk caah. Kan fale an sual ee kan timi khi khuakan dah rak hi kan pe ti cu na tuhmi na zun lai ti si le ti innpa chakthlang tuhmi si lo zu na rak din man na lungput a ṭhan lo man mi lung na fater man Bible te na huam lo man thlacam na huam lo man na tuahsernak a ṭha lomi Bawipa a lung na fahtermi vialte a theipar hong keumi cu kan fale thluachuah kan an hmu ee kan timi khi nu le pa miding felmi hna thluachuah ve na tuhmi na zun lai ti a cheu cu kan zan ah ka chim cang kha kan i sual kan i sual le Malaysia rong rangah saram tlon kan tlong le aw keimah zong rak si ko cu Australia kan van phak le kan phak hnu kan piang tharai kan fale no te lio cun zei kan thei lo an hong tlangval le kan rak tu mi thlaici te hong keu le na piang thar maw thar e nan fale zum van ding ve van suah ve le maw ka nu nan ti cu zian ruah ding pei si cu na tlanval le nai mei nai mei cun ka tu mi cu ka zun ti thei hau caw nan fale ngai nan fale mang ngaihchiat nak ram ton kha kha pipu chiatsernak kong ka chim mi tampi ka chim bal ko khi na ngaihchi bawipa na nawl in na zia na thin di lo ahcun cu hmanh ahcun na zun mi tampi rih lai ka keimah ka zun mi tam tuk asinain kei cu mu Bible ka pemh ve bawipa nak zaangfah ca ka ton mi vialte hi bawipa ka cung in a tlunter mi vialte kai lak dih pakhat ka duh lo ti nga lo thluachuah lawng zethin dihnak ah thluachuah ngan ngan phurna conak ding ai cang dih cu mi fanu a mitthli na thlak mi kha a vai vun la ti hlah mi fapa ngai chiater mi vai vun la ti hlah anga lo thil tha na tuah mi vai vun lai lo Pathian nih parang a ka pekmi kha ka hman i innsak a thiam ngaingaimi bantukin innsak ding nak ding hram ah khan ka bunh. Cun a dang pakhat nih a cungah a run sak. Sihmanhsehlaw zeitindah kan sak ti kha ahohmanh kan i ralrin cio awk a si ti. Korin kuat khat a ngan pathum a me pahra. Zeicahtiah Pathian nih Jesuh Khrih lawnglawng cu a hram ca chiah cang i hram dang chiah awk zeihmanh um ti lo ti. Zeiruang dah inn kan sak tikah khin foundation khi fek tein kan tuah. Concrete e kan ti thir e kan ti fek seh tinak cu. Jesuh cungah inn nan sak lai. Family inn nan sak lai. Ngaihthiam nun in kan sak lai, toidor nun in Bible carel rawl in a nawl ngeihnak in fale lucung kut chuannak in ka fa nih ka nun hi thlalang bantuk i bih seh. Nupi ka dawt tukmi hi ka fapa nih nupi daw ve seh te si tin du ko maw na nupi ka daw tuk lo na chungchuak fami cu nupi daw mi si ti lai. Na vai upat tuk lo na fanu cu va nei lai an rak dawt lai amah zong nih upat lai. Cucaah Jesuh Khrih inn sinah inn chungah sak timi si caah nannih zong tuzan rami vialte hna hi thaizan thawk in tuzan hi vale nupi le dawt kong fale zohkhenh kong kan chimmi a theitu nih thluachuah nan co lai maw? No. Tuzan bakin tuah colh nai nunpi tikah thluachuah nan co ti lai caw. Innchungkhar khar pumnak tu bal lomi kan thawk cang lai. Thlacam bal lomi kan cam cang lai. Nupi le lucung kutchuan bal lomi kan chuang cang lai. Si lo maw? Na thin ah na thin ah ning na aw lang hlah na mui a lang hlah. Na nupi a si ti lai. A lung a fak lai. Na, na fale an, an mui dih lai. Ka thin han mi ka nupi nih hmu sual lai. Ka aw hram in hmu sual na thu lai cu Bawipa na bawmh na lai cu hlo khawh te khawh nai zuam lai cu.